No vaatame karik välja. Siin ta selline on, et kõik on ilusti peal, et Premium League ilusaim värav, märts 2018 ja minu nimi. Ja siis on, et mis seise mängul ja kellega mängisime ja kuupäeva ka täitsa olemas. 13.03.2018. Just sel päeval mängis Pärnu Vaprus hooaja kolmandat kohtumist, kui külla sõideti Paide linna meeskonnale. Tõnis Vihmoja saatis kaugest karistuslöögist teele vikati, mis pani jalgpalli üldsuse kihama ja viis ka Vapruse mängus 2-1 juhtima. See on karjääri kõige kaugem värav üldse. See on selline, et seda naljat enam järgi ei tee. Et tegelikult olukord oli nii, et ma põhimõtteliselt ei pidanud lööma seda karistuslööki. Et mul olid nurgalöögid olid suht läksid nagu kõrgeks ja kaugeks. Et ma etsin tegelikult Enricole selle karistuslöögi lüüa. Ja siis Selinski kõrvalt ütles, et vaata värava ja asen, et löö peale. Ja põhimõtteliselt oligi, et oleks ma natukene seal kauem ootanud, siis oleks võibolla põhjan Riiko selle palli ise alla, et tegelikult ta ei teanud, et ma lööma näen. Et nagu mina ise tegelikult teadlikult antsin talle lüüa selle. Pallimängu kõrval Tallinna Tehnika Kõrgkoolis teedeehitust õppiv ja ka Nurme teedes töötav Vihmoja loodab salamisi edukas olla ka aasta värava valimisel. Ma loodan parimat, et võiks võita küll, et täitsa see oleks veel vägevam, kui siin lihtsalt kuu värav võita. Ennast ka Inglismaa klubi Arsenali fänniks pidav Vihmoja paistab lisaks ulmelistele väravatele silmaga hea kohaliku jalgpalli tundmisega. Premium Liiga Fantasy hooaja kogu arvestuses juhib ta kindlalt Premium Liiga mängijate ja treenerite arvestust. Juba 90 punkti on ta edu lähima jälitaja Karl Mööli ees. Üldarvestuses saaks ta hetkel umbkaudu 1400 virtuaaltreeneri seas ülikõrge viienda koha, seejuures esikolmik on vaid 18 punkti kaugusel. Võistkonna komplekteerimiseks peab tundma kohalike olusid ja mängumehi. Ma arvan ikka enamus võistkondi pead ikka läbi lõhki teadma. Muidugi on seal esimese viie vooru ka selgub selle enam-vähem, kes siin säravad ja kes siis ära. Nende voorude põhjal ka tuleb mõni üllatus välja. Kalkuleerinud oleks nii ja naapidi ja siis hakkati kokku panna. Kõige põhilis on esimene kohe peagras viiri enda meeskonda panna ja siis hakkad üle enda asju vaatama. Selle aasta satsi paningi põhimõtteliselt nii, et peagras viiri ja siis tõmbasin kohe ennast meeskonda ja siis vaatasin edasi. No edaspidi hakkab juba, kui sa seal mõned kallimad mängid sisse paned, et siis juba pead hakkama seal kalkuleerima, et sul selle hinnaga välja tuleb lõpuks. Tegelikult mul on täitsa korralik kaitseliin ja nii rünne kui poolik ka. No pool kaitse ma vaatan siin ise olen ja laht ja no tegelikult pool kaitseliin on pigem odavam. Vihmoja ise on jalgpallurina Pärnu Vaprusest suurim fantasy punktide tooja. Ilmselt selle ja oma madala hinnatõttu kuulub ta peaaegu iga viienda virtuaaltreeneri võistkonda. Ise enda meeskonnast alati põhitegija pole, kuigi aegajalt määrab end kaptenina topeltpunkte koguma. Tuleb olla objektiivne. Kui siin profisatsi mängud on, siis väga suurt ei looda miskit, siis pane ennast pingile. Väljakuleid ikka annad ennast parim, aga no, lihtsalt tead, et ei pruugi tulla. Algul ma panin küll ennast päris mitkud kordi panin kapteniks. Vahepeal sai värava ka löödud, see oli päris okei. Ennast paned siis kaptenid, kui sa tunned, et on selline vastane, kelle vastu sa võid hea mängida. Mõne kogenenud fantasy mängija võib halliks ajada teadmine, et suure edutaustal Vihmoja just ülearu ei pinguta ja oma aega analüüsi peale ei panusta. No ju siis sai väga ühtne satsuva algul kokku pandud. Ega ma väga palju vahetse, palju mul on 13 üleminekut kokku tehtud üldse. Isegi kui mul siin Kontenko juba pikemat aega seisab päras, et ta siin pole viimasel mängid. 25-aastane Vihmoja on Pärnu Vapruses juba veterani staatuses. Premium liigas on ta koduklubi eest 31 kohtumises löönud 8 väravat. See pole olnud siiski piisav, et rabeleda välja liiga punase laterna positsioonilt. Teoreetiline pääsemisvõimalus on veel siiski olemas. Ta olla raskema, et me oleme enamus aast palliga mängijad, peame seda tagama. Võidame palli tagasi, siis jälle kaotame, jälle võidame, jälle kaotame. Nii ta on, et see on nagu väsitav. Suurtel on hea, seal tulevad ja rahulikult lükkavad. Palju peab kaitse tööd tegema. Poistel veel nii palju kogemust ei ole, et enesekind palliga mängida. Põhitööde kõrvalt on fantasy mängimine meeldiv hobi. Ei, ta on kindlasti äge, et tutvusringkonnaga siin meeskonnad kokku panna ja omavahel võistelda ja üleüldiselt ka inimestele, et on millega tegeleda nii-öelda. Tihti on mängud ja saab tihti meeskondi kokku panna ja vaadata.